Wih, lihat teman-teman. Banyak mainan-mainan keren berwarna hijau teman-teman. Wih, berlumpur sekali teman-teman. Ayo kita bersihkan teman-teman. Pertama-tama kita masukkan dulu ke dalam keranjang putih ya teman-teman. Let's go. Lihat teman-teman, banyak mainan-mainan keren berwarna hijau teman-teman. Wih, berlumpur sekali. Kira-kira ini mainan keren-keren apa ya teman-teman? Wih, bikin penasaran aja teman-teman. Kita masukkan satu persatu ke dalam keranjang putih ya teman-teman. Terus kita cuci bersih dengan air bersih. Pasti seru dan bagus-bagus ini mainannya teman-teman. Wih, lihat teman-teman, ada yang besar dan panjang. Kira-kira ini mainan keren-keren apa ya? Wih, ini seperti superhero teman-teman. Kira-kira superhero apa ya teman-teman? Wih, bikin penasaran aja teman-teman. Wow, ada yang rodanya 3 teman-teman. Kira-kira mainan keren apa ini? Wow, yang keren. Ini yang terakhir teman-teman. Lihat teman-teman, keranjang putihnya penuh dengan mainan-mainan keren berlumpur. Ayo kita cari bersih terus kita cuci teman-teman. Let's go. Wih, lihat teman-teman, air bersih dan jernih sudah siap. Ayo kita cuci semua mainan-mainan berlumpur ini teman-teman. Let's go. Pertama-tama kita cuci ini dulu ya teman-teman. Kira-kira ini mainan keren apa ya? Langsung saja kita bersihkan. Wih, ternyata truk tangki teman-teman. Kendaraan pengantar BBM. Keren. Selanjutnya, mainan keren apa ya ini teman-teman? Langsung saja kita bersihkan. Wih, ternyata bajai teman-teman. Kendaraan roda 3. Keren. Selanjutnya, mainan keren apa ini teman-teman? Langsung saja kita bersihkan. Wih, ternyata dump truk teman-teman. Kendaraan pengangkut pasir. Keren. Selanjutnya, mainan keren apa ini teman-teman? Langsung saja kita bersihkan. Wih, ternyata singa teman-teman. Raja hutan. Keren. Selanjutnya, mainan keren apa ya ini teman-teman? Langsung saja kita bersihkan. Wih, ternyata palu Thor teman-teman. Palu petir. Keren. Selanjutnya, mainan keren apa lagi ya ini teman-teman? Langsung saja kita bersihkan. Wih, ternyata kapal pinisi teman-teman. Keren. Selanjutnya, mainan keren apa lagi nih teman-teman? Langsung saja kita bersihkan. Wih, ternyata pesawat terbang teman-teman. Keren. Selanjutnya, mainan keren-keren apa lagi ini teman-teman? Langsung saja kita bersihkan. Wih, ternyata motor balap teman-teman. Keren. Selanjutnya, mainan keren apa ini teman-teman? Langsung saja kita bersihkan. Wih, ternyata Vespa teman-teman. Skuter. Keren. Selanjutnya, mainan keren apa ini teman-teman? Langsung saja kita bersihkan. Wih, ternyata tank lapis baja teman-teman. Kendaraan militer.
keren, keren, keren. Selanjutnya, mainan keren apa ini teman-teman? Langsung saja kita bersihkan. Wih, ternyata mobil polisi teman-teman. Police car. Seru. Selanjutnya, mainan keren apa ini teman-teman? Langsung saja kita bersihkan. Wih, ternyata mobil pemadam kebakaran teman-teman. Keren. Selanjutnya, mainan keren apa ini teman-teman? Langsung saja kita bersihkan. Wih, ternyata mobil pembersih salju teman-teman. Wih, mantul nih. Selanjutnya, mainan keren apa ini teman-teman? Langsung saja kita bersihkan. Wih, ternyata bus sekolah teman-teman. Keren. Selanjutnya, mainan keren apa ini teman-teman? Langsung saja kita bersihkan. Wih, ternyata truk tangki teman-teman. Keren. Selanjutnya, mainan keren apa ini teman-teman? Langsung saja kita bersihkan. Wih, ternyata Batman teman-teman. Superhero Justice League. Keren. Selanjutnya, mainan keren apa ini teman-teman? Langsung saja kita bersihkan. Wih, ternyata ekskavator teman-teman. Kendaraan konstruksi. Keren. Selanjutnya, mainan keren apa ini teman-teman? Langsung saja kita bersihkan. Wih, ternyata mobil mixer teman-teman. Kendaraan pengaduk semen. Keren. Selanjutnya, mainan keren apa ini teman-teman? Langsung saja kita bersihkan. Wih, ternyata mobil balap teman-teman. Keren. Selanjutnya, mainan keren apa ya ini teman-teman? Langsung saja kita bersihkan. Wih, ternyata kompaktor teman-teman. Kendaraan perata jalan. Keren. Selanjutnya, mainan keren apa ya ini teman-teman? Langsung saja kita bersihkan. Wih, ternyata pesawat tempur teman-teman. Kendaraan militer. Keren. Selanjutnya, mainan keren apa ini teman-teman? Langsung saja kita bersihkan. Wih, ternyata Kapten Amerika teman-teman. Superhero Avenger. Keren. Selanjutnya, yang terakhir nih teman-teman. Kira-kira ini mainan keren apa ya? Langsung saja kita bersihkan. Wih, ternyata bus telolet teman-teman. Keren. Lihat teman-teman, semua mainan-mainan keren sudah bersih. Jangan lupa nonton video kita selanjutnya ya. Dadah.